Onde Baron si ondel ondel. Di video kali ini Bang Kalip dititipin binatang yang unik bener, teman-teman. Katanya binatangnya itu bisa terbang, tapi tikus. Apa ya namanya ya? Sugar glider apa ya? Oh iya, itu emaknya Kalip, maaf yang itu yang dibilang emaknya Kalip suka keder. Iya, Bang Kalip. Mana Bang Kalip? Yuk kita samperin yuk. Ah, ada makanannya juga, iya. Hah? Makanannya bubur bayi, Bang. Oh, ini dia nih, teman-teman nih. Oh, dia lagi makanin timun, teman-teman. Emang abang berani megang? Emang kagak ngeri dipatok? Eh, dipatok digigit. Oh, emang baik. Bisa kagak, Bang? Tuh, coba ambil yang gendut, Bang. Eh, ya yang ngeri, Bang. Wah, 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 wah. Ih, ngeri, Bang, ada yang manjat, Bang. Wah, wah, wah. Aing ngeri lepas, Bang. Eh, masuk aja deh. Abang bukain, Bang, abang bukain, Bang. Halo. Wow, Bang. Iya, ayo diciumin, Bang. Bang. Gak apa-apa sih. Aduh, abang bagaimana? Iya, ayo dipanjat, Bang. Iya. Ih, resep banget, Bang, geli, geli. Aduh, geli banget, Bang. Ayo dikelitikin, Bang. Eh. Aduh. Ayo jadi patung dulu, Bang. Nih, biar dia demen sama Aye. Wah, dia demen sama Aye, Bang. Resep bener, Bang. Tuh. Bang, Bang. Masa Aye dikurung, Bang? Eh, Bang, gimana nih, Bang? Teman-teman, sekarang Aye mau ngasih makan nih, teman-teman. Makanannya itu bubur bayi, teman-teman. Yuk, yuk, coba yuk. Abang Kalip yang masukin. Tuh, coba. Doyan kaki di. Coba. Dia malah nyariin ke sono-sono, Bang. Oh, itu nyamperin. Ayo, ayo, ayo. Oh, dia tuh tuh nyamperin. Oh, dia malah makan timun. Oh, no, dia no no. Oh iya, dimakanin, Bang. Doyan. Oh, no, yang gendut lagi ngapain tuh? Lagi manjat-manjat, lagi main-main. Oh, tuh dia tuh pada makan tuh. Teman-teman, katanya Abang Kalip mau megang nih. Coba kita lihat ya, Abang Kalip berani apa kagak ya? Bang Kalip berani kagak? Berani. Yaudah, ayo ambilin ya. Tajam, tajam, tajam. Tajam. Ada di pundaknya. Lihat di badan ayah. Lihat, lihat, Bang, lihat, lihat di badan ayah, Bang, lihat, Bang. Aduh, aduh. Ada depan, Bang. Aduh, badan depan, Bang. Halo, teman-teman, lihat nih, ayah berani di depan. Tuh, sugar glidernya udah nyaman sama ayah, ayah udah kenalan sama dia nih. Tuh, lihat tuh. Tuh, sugar glidernya udah jinak, teman-teman. Jadi dia mau digendong-gendong. Tuh. Bang Kalip mau nyobain kagak? Nih, tuh. Tuh, lihat nih. Dia ke belakang-belakang nih. Eh, lele, lele. Aduh, nggak usah malu. Nanti kamu masuk YouTube loh. Hehehe. Gimana, Bang? Iya, Bang berani, Pan. Tuh, tenang, dia mah jinak kok. Baik kok. Jangan lupa. Tuh. Kita taruh situ aja ya. Iya aja. Gimana, Bang? Iya. Iya, tolongin. Kenapa sih abang, padahal sugar glidernya ngapa-ngapa. Yuk kita masukin lagi yuk. Dia pengen makan sama temennya tuh si gendut. Dadah sugar glider, yuk masuk, silakan masuk lagi. Dah.